Halo teman-teman, kita akan lanjutkan kembali belajar Svelte.js berbahasa Indonesia. Hari ini kita akan membahas tentang integrasi dengan CSS framework ya. Jadi kita akan menggunakan salah satu CSS framework yaitu Bootstrap. Namun beruntungnya kita bisa menggunakan yang namanya Svelte ya, seperti React Strap. Kalau pernah belajar React.js di playlist saya ya. Jadi kita akan menggunakan Svelte, jadi kita bisa menggunakan komponen-komponen Bootstrap bisa dimasukkan di aplikasi Svelte kita. Nah, situs resminya adalah sveltestrap.js.org. Nah, di sini dia ngomong bahwa easy to use Svelte Bootstrap 4 components based on React Strap. Jadi emang dia terinspirasi dari si React Strap. Untuk komponen-komponennya sendiri, kalau kita cek itu banyak banget ya, dari navbar, navigation bar, ada carousel, ada button, ada alert, ada badge, dan semua yang ada di Bootstrap. Nah, ini bisa kita implementasikan cukup dengan menginstal si Svelte Strap di aplikasi Svelte kita. Nah, untuk langkah pertama, teman-teman silakan buka project-nya seperti ini. Buka project sebelumnya, kita akan lanjutkan dengan project sebelumnya saja ya. Kita tidak membuat project baru. Nah, di oke, saya hapus dulu. Tadi saya cek. Nah, di sini kita akan melakukan instalasi Svelte dulu ya. Kalau di sini keterangannya ketika kita menggunakan npm untuk menginstal Svelte itu dengan cara ini npm install -chef Svelte. Nah, kita copy saja. Lalu di sini teman-teman silakan buka terminal baru ya. Kemudian tinggal paste saja seperti ini, kemudian enter ya. Kalau udah enter, tunggu hingga proses instalasi selesai. Kalau udah selesai, maka teman-teman akan menemukan sebuah informasi bahwa teman-teman telah menginstal Svelte versi terbaru. Di sini saya telah menggunakan Svelte versi 3.7.3, yaitu Svelte yang terbaru. Dan untuk langkah selanjutnya, kalau kita cek di dokumentasinya, karena si Svelte ini dia bilang bahwa dia tidak mengincludekan atau mengembed Bootstrap CSS secara default, jadi kita harus melakukan instalasi Bootstrap-nya. Kita bisa menggunakan dengan CDN ataupun bisa menggunakan lakukan instalasi dengan Bootstrap. Nah, kita pakai cara yang termudah saja, yaitu kita akan menemukan link dari Bootstrap CDN-nya ya. Jadi kita tambahkan link ini. Kita tambahkan link ini, kita copy saja, kemudian teman-teman cari yang namanya folder index.html di sini ya. Nah, silahkan tambahkan di sini. Jadi di bawah bundle.css-nya silahkan teman-teman pastekan dan tambahkan bootstrap.min CSS-nya. Jadi kita silahkan tambahkan satu baris ini. Setelah itu ataupun kalau misalnya pengen secara spesifik ditambahkan di sebuah komponen Svelte terpisah ya, boleh menggunakan Svelte head seperti ini, tinggal tambahkan saja. Misalnya saya pengen tambahan ini di salah satu komponen saja, misalnya di app.svelte ya. Jadi tinggal tambahkan saja di sini. Contohnya saya enter, oke. Ini ya, tinggal tambahkan ini. Tapi karena saya ingin kedepannya menggunakan Bootstrap Svelte ini terus-menerus, jadi saya pasangkan di index.html seperti ini. Dan kalau teman-teman sudah berhasil melakukan instalasi Svelte, teman-teman silahkan cek di package.json, di dependencies-nya ada keterangan Svelte versi yang terbaru ya. Oke. Nah, sekarang kita akan melakukan uji coba apakah si Svelte ini benar-benar bekerja atau tidak ya. Oke, saya akan membuat sebuah folder. Di sini saya akan menambahkan navbar, navigation bar seperti ini. Nah, di navigation bar ini saya tambahkan navigation bar.svelte. Saya menambahkan sebuah komponen baru namanya navigation bar.svelte. Lalu kalau saya ambil dari salah satu komponen Svelte ya. Jadi saya ambil yang navbar. Yang ini ya, saya akan tambahkan ini ya. Saya tinggal copy paste saja sampai sini. Oke, mantap. Lalu kita tinggal paste saja di sini ya. Nah, untuk lengthnya ini bukan TypeScript ya, jadi seperti ini. Nah, navigation bar ini ingin saya tambahkan di app Svelte ya. Jadi dia akan muncul
di dalam app Svelte ya. Jadi saya harus melakukan import dulu. Kita buka app Svelte. Di sini saya ingin menambahkan mungkin di atas main-nya ya. Jadi navigation bar tadi ya, navigation bar seperti ini. Oke, secara default dia akan mengimport navigation bar dari nama komponennya. Jadi kita akan menggunakan nested komponen, teman-teman. Oke. Oke. Nah, kalau kita cek di localhost 5000, oke. Nah, kita telah menambahkan sebuah navigation bar baru. Nah, ini warnanya masih light ya. Nah, kalau di sini dia keterangannya kalau pengen ganti warna, misalnya di sini warna primary, ada light, ada info dan sebagainya. Kita coba ganti di navigation bar Svelte-nya, misalnya color-nya adalah primary dan background-nya adalah dark seperti ini. Ya, kalau kita cek di sini dia akan merubah warnanya seperti ini ya. Nah, ini warna primernya Bootstrap dan font-nya menjadi putih ya, karena dia pakai theme-nya ada theme dark ya. Nah, tapi di sini kalau kita cek, di sini ada semacam padding ya, yang dia akhirnya tidak full gitu, tidak full di body. Kita cek saja di global.css-nya, teman-teman cari body. Nah, di sini ada padding ya, padding-nya saya hapus. Oke, seperti ini. Jadi ketika saya hapus, maka dia akan full di sini ya, full, tidak ada space padding lagi. Tapi ternyata di sini di welcome-nya, di sini tidak ada padding-nya, dia terlalu mepet ya, terlalu mepet dengan sisi kanan atau kontainernya, maka kita bisa tambahkan pakai layout ya. Di sini kita bisa ngimport kolom, kontainer dan row ya. Kita tambahkan di app Svelte. Lalu kita tambahkan di sini kontainer, row dan sebagainya. Lalu di sininya kita bisa tambahkan kontainer. Nah, kontainernya, penutupnya kita taruh di bawah main. Seperti ini. Lalu kita format ulang. Seperti ini ya, teman-teman. Kalau kita cek, nice ya. Jadi dia ada space, tidak mepet ke sisi kanan dan sisi kiri. Jadi gitu teman-teman cara menggunakan Svelte Strap di aplikasi Svelte JS kita. Cukup mudah sekali instalasinya. Udah ada dokumentasinya di sini, tinggal kita ikuti saja tutorialnya, ini sangat mudah dan komponen-komponennya silakan kalian coba-coba. Nanti setelah ini kita kedepannya akan selalu menggunakan Svelte Strap untuk belajar di Svelte JS-nya. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di seri tutorial Svelte JS berbahasa Indonesia.